savane africaine vivait un lion qui n'était jamais content. Il se plaignait sans cesse et les animaux l'entendaient râler durant toute la journée, sans jamais s'arrêter. Le lion n'était pas méchant, mais c'était un éternel insatisfait. « Le soleil est trop chaud, l'entendait-on dire. L'herbe est trop haute, les singes sont trop bruyants, l'eau de la mare a mauvais goût. » Et comme cela pendant des heures et des heures. Il lui arrivait même de se réveiller la nuit pour se plaindre d'un rêve qu'il venait de faire ou de n'importe quelle autre chose pour laquelle il trouvait immédiatement un prétexte pour aller. Cependant, même s'il grognait beaucoup, il avait pour habitude de très vite oublier les choses qui ne lui plaisaient pas. C'est pourquoi les autres animaux ne s'inquiétaient pas plus que ceux-là de la mauvaise humeur du lion. Un beau jour, alors que la savane était difficilement supportable, le lion était allongé sur un rocher non loin de la mare, observant les animaux en train de boire et se plaindre comme à son habitude. C'est alors qu'arriva un éléphant. Il s'approcha lentement de la mare et rentra dans l'eau, éclaboussant tout le monde autour de lui. « Ce gros balourd éclabousse tout le monde !» pesta le lion. Mais il continua à regarder la scène. L'éléphant fut bientôt rejoint dans la mare par un hippopotame, puis un phacochère, puis un petit singe. Et tous étaient bien heureux de venir se rafraîchir un moment, et beaucoup d'autres animaux entrèrent dans l'eau à leur tour. Les zèbres et les alligators jouaient même ensemble dans l'eau. Le lion en aurait bien fait de même, mais il avait un secret. Il avait très peur de l'eau. Alors il resta regarder les animaux dans la mare, pendant que lui suait à grosses gouttes sur son rocher. « Je suis le roi des animaux, et je ne sais même pas nager. Quelle honte !» se dit-il. Et il était très triste. Alors il eut une idée. À la nuit tombée, le lion alla voir le pélican. Le pélican fut très surpris de recevoir le lion à une heure si tardive, mais il l'invita à rentrer. C'était le roi, après tout. Les journées sont chaudes en ce moment, commença le lion, et peut-être pourras-tu me rendre un petit service. Mais bien sûr, répondit le pélican, que faut-il que je fasse? Voilà, expliqua le lion, j'ai un petit problème. Il ne faudra pas que tu le répètes aux autres animaux. Je n'ai jamais appris à nager. J'ai bien essayé une ou deux fois. Mais avec mes grosses pattes, je coule comme une pierre. J'ai un marché à te proposer. Si tu me prêtes tes pattes le temps de la saison chaude, je te prêterai les miennes. Comme ça, avec tes pattes palmées, je pourrai aller me baigner et nager sans problème. Et toi, avec mes pattes munies de griffes, tu pourras te défendre contre les autres prédateurs. Le pélican accepta le marché et le lion rentra chez lui, impatient d'essayer ses nouvelles pattes une fois le soleil levé. Le lendemain, le lion marcha lentement jusqu'à la mare. Ce n'est pas vraiment facile pour un lion de marcher avec des pattes de pélican. Il arriva tout essoufflé à la mare. Il faisait encore plus chaud que le jour précédent. Et pour la première fois, il put entrer dans l'eau et nager avec une facilité qui étonna tous les autres animaux. Il passa la journée à nager et il resta aussi la nuit, puis le jour suivant. Mais il commença à avoir faim. Il fallait qu'il parte chasser. Mais hélas, ses pattes de pélican, ce n'était pas très pratique pour chasser le zèbre ou la gazelle. Il trébucha sans cesse et se prenait les pattes dans des branches mortes. Et ses pieds palmés faisaient flops, flops sur le sol sec et dur de la savane. Ce n'était vraiment pas discret pour chasser. Très vite, il eut des ampoules aux pattes, sans compter qu'il s'était tordu le petit orteil plusieurs fois. En plus, il avait pris des coups de soleil sur les mollets. Alors, il recommença à se plaindre, tout en disant quand même que ça irait mieux demain. Mais le lendemain, ce fut pareil, et le jour d'après aussi. Et chaque soir, il revenait de la chasse épuisé et le ventre vide. Au bout de 5 jours, il retourna chez le pélican. Comme le premier soir, le pélican le fit entrer. Il avait toujours les pattes du lion, mais ses plumes étaient terriblement sales, gluantes et toutes collées, et il avait des griffures pleines la tête.
Mais que s'est-il passé ? Demanda le lion. Oh, répondit le pélican, je ne sais pas me servir de tes pieds. Je ne peux même plus entrer dans l'eau pour me laver car je n'arrive pas du tout à nager avec. En plus, à chaque fois que je veux me gratter, j'oublie que j'ai des griffes acérées au bout des doigts et je me blesse. Le lion raconta alors à son tour au pélican qu'il n'arrivait pas non plus à se servir de ses palmes et qu'il n'avait pas mangé depuis des jours. Alors, ils décidaient chacun de reprendre leur pâte d'origine et le pélican puis à nouveau aller dans l'eau et le lion recommença à chasser comme avant. Un jour, une chose avait changé cependant. On n'attendit plus jamais le lion se plaindre. Il avait compris qu'on ne peut pas être bon en tout. Lui ne savait pas nager, mais il était l'animal le plus silencieux et le plus respecté de la savane. Et il n'aurait changé cela pour rien au monde.